Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fuller ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 10 Jun 2021. Batang berita, Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat Datuk Seri Fatimah Abdullah kemari betemu enggau raban terabai menua, polis enggau rela ke gawa ba pengawa ngempang jalai SJR ba entara pelilih Dalat enggau Mukah ba menua Penan Oya. Maya nya iya bisi nyuaka pemeri barang pemakai enggau ai irup ngagai raban terabai menua dia dikena ngelai terima kasih ngagai sida ke udah bebendar gawa nyaup nagang pengelekai Covid-19. Nangkan ke nya, ba program di Kampung Tengah Dalat, Datuk Seri Fatimah ngemataka pengawa nyuaka pemeri empat iti aircon ari Manager Agro Plantation Sendirian Berhad, Kueh Eng Yong ngagai Pegawai Pelilih Dalat, Kueh Le Poh. Datuk Seri Fatimah ti mega Menteri Pengintu Pengelikun enggau Pengelantang Komuniti, Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit madah, pemeri nya deka nambahka pemanah perengka guna ke bisi ba palan meri vaksin PPV Pelilih Mukah. Ku iya, PPV nya dipelabaka berengkah dibuka kena 12 Jun tu udah tembu dry run 4 Jun tu tadi. Berita di Sibu, Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Doktor Annuar Rapaee udah ngabas PPV ungkup raban serdadu ba Kem Batu 14 Jalai Oyak kemari. Maya tu iya ti mega adun nangka ngemataka pengawa meri tuchuk vaksin dos kedua ngagai 200 iku raban serdadu. Nangkan ke nya, pengawa nyuaka 201 kambut bantu barang pemakai Sarawak Ku Sayang bela diatur ngagai raban terabai menua iya nya raban sedadu ba kem nya enggau ba kem Junako. Berita diteruska enggau urung 4,350 tuai ruang bilik KIR ba sitak Dun Semop deka nerima bantu barang pemakai Sarawak Ku Sayang BKSS 6.0. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidol madah, rintai nama ke nerima bantu nya diambi Opis Pelilih Menua kelimpah ari Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau. Penerima bantuan ini lebih kurang berjumlah 4,350 untuk kesemua kawasan dalam DUN N42 Semop. Tetapi kita menjangka mungkin ada beberapa rumah yang yang terlepas kerana maklumat tentang KIR, ketua isi rumah ini kita perolehi daripada pejabat bahagian dan juga pejabat daerah. Tapi kita akan juga cuba membantu kita memastikan setiap rumah akan menerima bantuan makanan ini dan kita juga bersedia ada lebihan kerana kita menjangka ada rumah-rumah tertentu yang penghuninya adalah penyewa dan kadang-kadang daripada pengalaman yang lepas ada rumah itu kosong tetapi sekarang di berpenghuni, kita juga akan menyampaikan bantuan makanan kepada mereka ini. Maya dirandau Ukas ba program nyuaka bantu barang pemakai BKSS ba Balai Mensia Mayuh Sungai Sian Bintangor kemari, iya mega minta bala tuai raban bansa enggau tuai genturung pendiau madah enggau lengkas nyema bisi peranak sida empai nerima bantu nya ila. Nambahka jaku iya, Adun Semop nya madah bantu ari perintah negeri nya ditumbuh dikena nyaup ngelempungka tating belanja rayat maya atur mindah tagang PKP diteritka diatu. Dan bantuan ini kita berterima kasih juga kepada Kerajaan Negeri Sarawak kerana inisiatif kemanusiaan ini sedikit sebanyak akan meringankan beban keluarga-keluarga yang terpaksa melalui PKP ini dan tidak dapat turun kerja dan sebagainya. Dan saya harap bantuan ini sedikit sebanyak meringankan beban mereka dan jika keadaan memerlukan lagi, insyaAllah saya rasa kerajaan akan cuba membantu untuk meneruskan bantuan makanan ini. Kelimpah hari nya, Abdullah madah, saup ari bala volunteer nyengkaum skuad sayang raban PBB nembiak seberkas NGO enggau rayat diempu beguna benar sereta dipebasaka iya dikena nentuka program bantu nya bejalai enggau mujur. Maya tu mega peranak di Dun Semop madahka bantu nya besai bendar reti ngagai sida betapi enggau penanggul nyerumba PKP diteritka diatu. Pengulu Abbas Banyi maya dirandau Ukas ngarika sida semenua ngenataika jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak lebih agi ngagai Abdullah Saidol ketegal numbuhka bantu nya. Aku Pengulu Abbas anak Banyi, wakil ari beberapa buah rumah penduduk ba N42 Semop ari Selidap, Sungai Sian ngagai Kejai. Ke nerima bantuan BKSS iya ke kena ngeringanka beban ba semusin PKP tu ke dibantu ari Kerajaan Nengeri Sarawak. Meri besai terima kasih ngagai Kerajaan Nengeri Sarawak ari GPS lebih agi baka YB kami YB Adullah Haji Sidol. Ba tuai raban nembiak Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, Meradong Kaunsilor Helmi Morsilili, bantu nya ngelempungka tating belanja mensia mayuh jam ke diatu. Seperti pada pagi ini kita telah menerima bantuan BKSS daripada Kerajaan Negeri Sarawak untuk kawasan Dun N42 Semop yang merangkumi kampung-kampung Melayu di N42 Semop lah. Terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak kerana atas bantuan ini dapatlah melegakan sedikit sebanyak kita punya kos harian lah, kos living cost yang mana semua merangkumi telur apa semua. Sik perlulah kita nak berbeli sepanjang PKP. Sapit Chairman PBB Meradong Jaafar Majid bela madahka program bantu perintah negeri nya besai amat reti sereta mai pemaik ngagai rayat Dun Semop lebih agi Bintangor. Sempena KPKP ini menyumbang bantuan kepada penduduk kampung Bintangor jadi dan kampung seberang dan kampung Jematan Merah. Jadi masyarakat kampung Bintangor mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB kita, YB Yusuf, YB Abdullah Saidur dan YB Yusuf. Agi ba berita bantu barang pemakai BKSS. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Undang-Undang enggau Adat Bumiputera, Datuk John Sikie Tayai minta mensia mayuh ba Dun Kakus liat ati nganti gintir diri nerima bantu nya. Ku iya, bantu nya dianjung tauka disadung nengah chara berenggat. Bisi mega bala betanya sebelah group WhatsApp semua ke nanya, Nama kami tu lalu bedau enda diberi bantu, jadi bantu tu tadi enda ulih diberi serentak laban bala kaki tangan ke ngadu tu tadi kira ke enda tentu nyengala mayuh pia mega supply barang nganti iya datai. Baka tu tadi, engka kitai ke bisi nganti sehari dua ke ni laban barang tu bedau temu bisi datai laban stok kitai ke ditatau dia enda tentu chukup. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke nyua bantu nya di Rumah Dilang kena Hari Satu tadi. Ba Dun Kakus, 7577 KIR deka nerima bantu barang pemakai, BKSS, ke berengkah disadung Hari Satu tu tadi ngagai 11 Jun tu. Maya nya 190 kambut pemakai udah disadung ngagai mensia mayuh ari 14 buah rumah panjai baka diayan ke tu. Ba pekara bukai, Datuk John Sikie ti mega ADUN Kakus madahka Komiti Penyangga Penusah Pelilih JPBD Tatau udah besetuju Klinik Pengerai di Sangan enggau Nanga Tau digaga ke nyadi palan meri vaksin PPV. Ku iya, pemutus tu digaga udah ke meda penusah sereta penanggul sida ketuai ngelawa Dewan Sukan Tatau maya ngambi tuchuk vaksin. Jalai ari nya Komiti Besai lebuh kami ke baum 4 hari ke udah besetuju ka bejalai ngagai rumah panjai tauka ngagai klinik. Nyadi ke udah ditetapka kitai ke ditetapka kami lebuh maya ke meeting tu kemari iya nya kitai ka ngena klinik da Nanga Sangan siti ungkup bala ke di Sangan din lalu siti ka ngena klinik kitai da Nanga Tau ditu empu. Jalai bala kitai ke Nanga Tau ditu anu irau. Laban mobile clinic tauka mobile orang ke meri vaksinasyen tu ka datai ngagai klinik kitai da nengah tau ditu. Berebak enggau tu, Pengulu Michael Agul maya dirandau madah kediri berasai gaga ati nerima bantu barang pemakai Sarawakku Sayang alai ku iya, pemeri nya tau bendar nyaup ngelempungka tating pengidup maya PKP dipejalaika diatu. Aku berasai gaga ati lah laban masa aku tu kami bisi nerima pesan aku lebih agi nerima bantu ari perintah Sarawak GPS kumbai bantu Sarawak ku sayang. Nya alai kami berasai gaga meh amat meh kami ngasai ke. Penusah kami ke tegal PKP tu enda ulih begira. Nya alai bantu bansa tu asai ku pan udah chukup meri relief mimit ngagai bala ke diau rumah panjai ke enda ulih bejalai ke pia minta pemakai. Di Miri, Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri deka ngemanahka agi atur pengawa meri vaksin ba PPV ngambika mensia mayuh sama bela bisi nerima kangau ngambi tuchuk vaksin nya. Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni madah, sitak Miri udah diungkupka enggau 19,400 vaksin Covid 19. Saya yakin bahawa proses program vaksinasi AstraZeneca akan memberi manfaat kepada masyarakat dan juga saya mengalu-alukan kepada masyarakat yang masih lagi ingin mendapatkan vaksinasi, kita akan cuba untuk mendapatkan maklumat daripada pihak yang bertanggungjawab iaitu Protect Health yang menyelaras program vaksinasi AstraZeneca sama ada adakah ada lagi kekosongan seperti apa yang terdapat di Kuching yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri. Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas PPV AstraZeneca di Institut Kemahiran Belia Negara, IKBN, Miri kena Hari Satu tu tadi. Nambahka jaku iya, Lukanisman madahka iya ngarap mensia mayuh nerima program vaksinasyen menua nengah pik enggau AstraZeneca ti nyadi program tambah nentuka 80% rayat nerima vaksin Covid 19. Ngalih ngagai berita Covid 19, Sarawak kemari ngerikut 419 kes baru positif Covid 19 alai semua penyampau kes nya diatu nambah ngagai 53,000. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS nengah penerang media madahka kes baru nya dirikutka ba pelilih baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, tiga kes naban ke nyawa mega diripotka nyadi lalu semua kes naban ke nyawa diatu nambah ngagai 330 iku. Ba penerang media ke sebaka, dua iti kluster baru ditemu nyadi iya nya Kluster Kampung Hilir Lingga Sri Aman enggau Kluster Kampung Sinar Budi Baru Kuching. Siti kluster dipadahka punas iya nya Kluster Skim Penempatan Setapuk Kuching. Pelilih Pusak dipadahka bebali ari zon oren ngagai zon kuning lalu Matu enggau Lundu bebali ari kuning ngagai zon oren. Kelimpah ari nya, JPBNS netapka pemutus baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngelih hari begulai enggau aku Crispen Fowler enggau bala kru Belitin. Berita ke selik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.